A·ba re·ange a·bachi, ia ki·sangchi manderang donga. Chinga a·ba re·ange a·ba. A·baona chinga jal·ik akna aro e·ching akna aro wal·daoni singkari ong·engaha unigimin. Maba sin·engaha jokona wal·tim chakna nanga unigimin wal·timna bol gantong dal·a dal·ako china re·angenga. Da·o chinga ian a·ba sokjokon na·songna a·barangkoba mesokatgen. Iasa songo donga, mat mat songo dongemingna, songo a·ba dongjaode, songo dake. Maina a·bani mipin fresh fresh ga·sugata. Ba gita, o ia gita ama. Ia gitana rama ia netbo. Ia gita re·anggen da·o joljol sokgen na·songnaba chinga ramarangko da·o mesokatgen mo. Namen an·chinga a·bachi re·na, angade a·ba re·na namnika. Da·o chinga a·bachiko am·bol silbagen, e·ching bilbagen, jal·ik akbagen, gomin dakbagen, da·o me·surangko mesokatgen. Hai joljol da·ode an·ching niangna. Da·ode a·ba sokdamengaha ua kosakonjok a·ba. Na·song da·o a·bako joljol nikna. Da·ode a·ba sokaha. Chinga a·bachina dogatna a·bachengaha. Ian a·ba sokaha. Bilongen an·senga ia a·ba. Aro me·surangkoba nikatgen a·bao mai mairangko ge·a. Na·songna me·surangko nikatgen. Neng·engaha. Ian dona a·bachengjok a·ba. Joljol an·senga. Ia jal·ikrang. Ian holdi bipang ong·a. Ian holdi bipang. Da·o e·ching bipangkoba na·song nikna gita man·gen. Ian e·ching bipang ong·a. Ian e·ching bipang. Ian dake ge·a a·bao, a·mango. Ia lalia bibal ong·a. O garu. Tat mai kuska khaso karek. Ian garu bibal bal·engaha silemna. Ian garu bibal ong·a. Ian garu bibal. Ide samsisa mamungba ong·ja. Mongnal samsi ine agana. Bipangde ia. Ia Iakode chingade, iakode kal·da mikilni agana, na·song maike aganenggen. Iakode kal·da mikilni agana. Iade ian bibal mo. Kal·dani bibal ong·a. Dikimna joljol na·songna nikatna gita man·enga ian ka·rek. A·bani ka·rek, ian bipang. Bajarniko bri cha·na bitede man·de a·baniko cha·an fresh, fresh gital gital. Nibo indakpile ka·rek biteba sila. Iaben kal·daan. Bibalna bang·jaengaha. Bibal aigenok iaba da·o knal pringan bibal ainaba gnang iaba. Bibalna sing·aha iaban. Nagade mamja gue. Gue bipang iade. Gue bipang. Ta·bolchu bijak. Ge·ching bipang ong·a iade. Ge·ching rarainode bang·a nibo. Kosakchina kongkongan ge·chingko nikna man·enga. Jal·ik. Minengaha iarangde jal·ik. Akaru bite. Ya. Ita aketahade. Akaru. Lao bite. Kal·da bibal ong·a ian. Namen nitoa. Kal·da gitchak ide. Ia kal·da bibal. Ia bipang. A·bol silbaenga. Ade chinga a·bol silaha. Re·na am·engjok, iakode wa·alchakna gantong sila. Maiba wal·timna, biko stung tangna dede. Ai, dede. Jrima. Biko stung tangna wal·tim tangna. Namen jrima. Diba anga bilakna amaenga ikode. Da·ode chinga a·bachini kam matchotemna re·bapilengaha. Namgimikan a·bol silna nanggipa a·bol sile re·baengjok, me·su akna nanggipa me·su ake re·bapilengaha. Da·alni video de iano bon·aigenok. Bye bye.